dẹ, ẹyin mẹ na vbe rrie. Vbe a na miẹn ọghomwẹ wu ghaẹn nọ. Mẹ ma rẹn o, a gha rrie okhuo eva tama ẹko eva. All I want is peace, mẹ ma gualọ ẹzọ vbe owa mwẹ. Ma gualọ ẹzọ vbe owa mwẹ. Now, children, te uwẹ ne gu uwa wẹ, erha mwẹ te kpa rrie awa, I ma he sẹ vbe uwa, imẹ bu uwa mwẹ na sila ọ. Yes, I na bu uwa, I na sila ọ. Vbe ya kha ọnọ wẹ, vbe uwa ye na, ọ wa vbe sẹ nẹ, ne ọ deghẹ bu uwa wo. Wait, wait! I'm talking to my person phone. Hold on, wait. Mẹ wẹ wa pie phone. Wẹ nu pie ẹsẹ, a miẹn ada wẹ vbọ. Iwẹ fẹfẹ iran te pie phone, igho ladian, ọ wẹ nana. Eso ya miẹn okhuo, eso ya miẹn ọdọ, eso ya miẹn, ọ wẹ nana. Ẹ ko piọn ẹ, ọ ẹ ko wo. Ẹ pie, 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 u bubu a. Iba hana na wo. Bubu a. Ọ ẹ wẹ sẹ a e. Die for side. Wa ẹ gha, wa ẹ gha, wa gha, wa ye. Ọ ko wa de wa wo. Wa ẹ de wa wo de, wa ẹ a miẹn wa wo na. Nọ wẹ wu na. Ọ mu ọda wẹ nọ wẹ. Nọ ye wẹ be, ọ mu ọda wẹ be nọ wẹ ni. Ọ wẹ, iwinna ni ọ wẹ sa yọ, a miẹn wa ru freedom. Ma sa de ru nẹ, a bo wa. Ọ ghe mẹ wẹ wa ya, ọ ke mẹ wẹ mọ eru wa. Wẹ, ya si go nu wa, wa bo wa, wa wo na. You people fail. Brother, yes. Your brother wẹ gbe a. Wẹ, wẹ, school mẹ. Uzuwa. Adun, gunmẹ. Adun mẹ. Era, era. A dun wọn. They will pound you. A wa dun wọn sẹ. A dun, a yan dun wọn. A dun mẹ. Ẹ mọ bi ọ. A yan dun wọn, a dun. Mẹ wẹ wẹ ya dun wọn. A yan dun wọn. Sẹ họ. A dun, a dun wọn, ra ba. Ọ, yo, yo, wẹ nọ. A dun wọn, a dun wọn fo ba, ba wọn ra. Ah, gbijọ ọkọ ẹgbo bi ẹnu. Owẹ nọ ni, ẹ tie ẹbọ nẹ. Wa hia rrie họn ya. Wa miẹn vbe agbọn nẹ. Erha uwẹ ọgbọ. A ma jẹ bọ je mẹ. Ya. Bros. Ya, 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 ya. Bros. Ọlọ na. Kadọmọ. Iguan, wẹ bros. A ti ẹrọ ti wẹ yi ya. Wẹ vbe mu ju wi. Wa ka agbo ni. What do you say? Ya suẹn fe mẹ ne ya rọ. Epa wọn mẹ rọ tọ mu egbe. Ye kue bi gue wa bia mu wẹ. Vbene uwa kpa sẹ ne u rhie ọkpan, u rhie gu. Ekhue gue mu. Kule, isẹ. Epa ya mare. Isẹ mẹ. A gọ tọ guan. President. A mare, a rhie okhuo, a rhie okhuo. Okay. A rhie okhuo mu biẹ. Ẹ te gbe, te gbe. Ẹ na sunu vbe mẹ. Ẹ te kpa fia kpu mẹ. Ẹ te kpu kpa u. Ẹ o wa ọre, ọ ma ye owa ma vbe he. Ide ni nọ. A wo vbe iyọre. La wo wo. Ah. Dọmwẹ ne uwa. La. Dọmwẹ ne uwa na sa nuẹn na, ogi nọ a biẹ ọe. Asa wa na sa wa na. E beggar na me choice. Ah! Ah! Gbogbo vbe te ba yan. Isi ame. Ẹ ro vbiọ ẹ. Ah, owa ọre. Isi ame. Che gbe mu wọn mẹ. Owa ọre. Ọ ma je owa ma vbe. Isi ame. Eri ya wa dun na. E ba rẹ ọkpa yin wọn a rrie owa. Eri ya wa dun ẹkẹn. Suẹn mẹ suẹn. Okhuo ma rrie, ọmọ ma biẹ, okhian mẹ khian. Erriọ ọ wa do ẹkẹn. Wẹ ma sẹ ne ọ lera emu gie vbe owa. Erriọ ne ọ gha miẹn, wa do ọkpọn mẹ, do suẹn mẹ, egbe ọkhọ mẹ, a rrie okhuo. Ẹ mu uwa rhọkpa ye, ẹ mu uwa. Ghẹ agbọn na, ọmwa vbe egbe mwẹ, I don gree o. Evba rre owa. Ẹ mu uwa. A rrie okhuo, wuu, a rrie okhuo. What's that one? Wa wọn yi. Ọtí mẹ. Ẹ bẹ. Ka wa do agbọn ivba na, evba rre owa. Adun. Adun. A khian dun wọn. Du wẹ ni wẹ, wẹ mẹ sẹ ro gie ọtẹn mwẹ ẹvbo yi. Mẹ sẹ. So, mẹ sẹ ro mu gie. Wa mu ẹro gie. Uwẹ ma. Erha nọ, wẹ ma rẹn. Vbene imẹ ye, emwi keke o. Ẹhẹn. Okpia ne ọ sẹ ekpe nẹ, ọ na rre okhuo eva, ọ vbe a rre okhuo eva. Ọ sẹtin ya ye owa. Ma ọna yan, ukpo na, I do ẹre mu kuẹ. Ọna te ebo te Onadis. Nene. Ẹ jẹ oro ẹ o. Ije, ina ya. Ẹ sẹ ti kpọnmọ na ẹ. Ije. Yaro nẹ. Wa khian vbe sẹ. Ugbẹn ne u khian ya sẹ. Ina mẹ. U khama mwẹ. Ya vbe rhie. Josiba. Ye. Che u rre ma, erha mwẹ do kpọngbọn mu nọ wẹ wẹ bẹ ẹvbo otọ. I wa bẹghe ẹre. Wa khian vbe ju ẹjẹ kuma fẹ. Iye, ọ wẹ wẹ. Wa wu. Wa wu. Wa wu. Wo ya yi, rẹ nu yo tọ vbe kene, ikian na tula, tila nu na yi. Vbọ khin? Vbọ sẹ na rhan unu ye otọ? Uwẹ baba mẹ a? Vbe baba wẹ ba? Ayi baba rọ si. Uwẹ baba mẹ a? Imẹ wa. Am I forbidden? Egbe wa wọ mẹ. Ukpọn ẹ jẹ mu ọwẹ wẹ. Ẹhẹn. After all, they don't come with them, ukpọn na dem. Dẹmẹ o, dandan nọ khin. Emẹ na de hia do ukpọn mu ọwẹ wẹ ya. Mẹ rre evba ni vbe uwẹ mu ọghẹ nẹ. Ẹdẹ ne uwẹ dẹ ne imẹ, u na lẹ ẹre, u na vbe ya mu ọghẹ nẹ. Wẹ vbe ya lẹ ẹre, u vbe mu ọghẹ mẹ. Ya, ma gba mi le ya, ma gba mi le ya. Ya khian lẹ ya dẹ mu. Wẹ khama wẹ wa khian vbe ya lẹ yọ. Ọ wa ti lẹ yọ. Ẹdẹ ne uwẹ mu ni ẹ, wa wa gba mi le a. Ẹ ma kẹ mẹ. Wẹ na mu kọ mẹ. Mu kọ mẹ mẹ. Wẹ lẹ ya yọ. Iye, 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 iye. Nose, nose. Tell me. Ihue. Ihue. Ihue fo. Ihue. Nose. Nose. Ẹyin mẹ na vbe rrie, vbe na miẹn ọghe mwẹ gu ghan nọ. Mẹ ma rẹn o, a gha rrie okhuẹ. Sorry. Ha. I na wa khuẹn emwi na. Ẹ o, dede ne iran fi ne ọ vba wẹ, wẹ na wa vba wọ vbia o. A wa wa. De a wa rhie igba yọ, ẹmwẹ na fo emwa na. A ghi biẹlẹ ikun ikhuo eva wẹ na, a wa si nẹ wa rrie ikẹgbẹ. Ẹgbẹ will settle this issue. Ẹdẹ wẹ a gbodia agbegbe, a ma gbodia agbegbe. Ikẹgbẹ ne khian si ne iran rrie ni. A na do miẹn wẹ a fian iran rre, a khian si ro yi. Ẹ mẹ ye vbe nọ. Ipa kẹkẹ na fian iran rre. A si iran rre baba, a baba ọtẹn mwẹ. Ẹ ka lẹ vberriọ. Emwi ne ọ ya mwẹ ta na wẹ, wẹ a ma ye emwi wa mu ovbi ye ọmwa, ovbi erha ọmwa mu ọmwa. Vbene iran eva na ye na, ọ na gele sẹlẹ iran din ikẹgbẹ, a i gbe iran ẹkpẹti vbe odegbe. Egbinna ne iran gbinna ni ba ẹvbo owa na. Ẹkpẹti vbe odegbe ya khian dọ, iran vbe sa vbe ya, ẹ i mọ viọ iran ye owa. Sivbe a te mwẹ, ẹ i mẹ, ẹ i bẹn a te, evba fila ni. Agbọn tama wẹ unu mwẹ ye rre agbọn, ẹ ma ba wọn. Igho ọkpa ya biẹ mwẹ, iran kpalọ ẹre. Irẹn ghẹ a Philippines, iran kpalọ ẹre. Ẹdẹ rrie, a biẹ ban nian. Ọmọ na rre obọ na, ọmọ na rre obọ na. Ena wo ban na, ọmọ ya wo. Kakabọ, kakabọ. Ẹ ya fẹ ọse na wo. Te wẹ obọ na, mẹ ta na wa fi obọ na, na wa gbe obọ na. Ọmọ rọ. Ẹghẹ ni, a wa mẹ misi ka vberriọ. Uwẹ na. A si ẹre wẹ ne u rhie okhuo. Uwẹ ọ fi ẹre na. Uwẹ ọ fi ẹre. Ma understand. Vbene a ru mẹ viva wa bẹghe na, mẹ ya rhie okhuo. A wa wa. I can't try it. I danmwẹ. Di mẹ wa gua ye otọ rere, a wa rhie mwẹ guọghọ, I ma guọghọ nẹ. Vbene uwẹ ye wegbe sẹ. Ao, I rhie okhuo na ma wa rhie avbe. Ke wẹ ya fi 10 years coming, I rhie okhuo. I dey okay. Okhuo bẹbẹ okhuo bẹghe. De, egbe ma na rhie. A dia rhie okhuo vbe ẹvbo na. Do nọ gbe uwẹ na. Okhuo ni rre owa ni, ọ vbe biẹ ke okhuo mwẹ nọ. Okhuo nọ gbe okhuo nọ. Okhuo gbe uwẹ vbe na ma, ọ na ba ruẹn iwe na. Then, wẹ na ya bu imẹ odẹ, ne imẹ ya rrie okhuo. Epa, from now till 10 years, wa gbe si okhuo kẹkẹ, ọ rrie okhuo. Iwe na na ye vbe na ma, wẹ si taba nọ yẹ na. Taba. Iṣẹ iwe ọfiẹfiẹ na. Iwe wẹ. Where's the noses? Yes, taba. Iwe ni wo. Wa gbe wọn. Wẹ ghe ọ ye rriọ, wẹ na wẹ imẹ ya dan wọn. Ena wa sa, imẹ wa sa eva bẹghe na. Vbene okhuo wa ye uwẹ khian na, de mẹ ya rrie okhuo ye owa, a wa hua. I ma rre. Brother, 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 brother. How far you? How far? Ima where? I wan learn this work, you know, mama. Ima wẹ. E gha yi dobọ ye vbe ikun wa wa rẹn. Ikun kpagbe iyo khian wọ re. Ẹ wọ rhie lọghọ. Ifọ ne uwa wa na. Mẹ nana miẹn wa ya fẹ rere owa na, ke gbe akpokpo rọ wa ya viẹ bọsa tele, viẹ pẹnti lẹ ye. Wa wa ti wa certify wẹ mẹ ba ne ye wẹ ya si. Before you know it, you are there. Wọn. Ẹrọ khian gbe ye obọ. Egbe ma na wa vberriọ, you know. Ọ sẹ wa na ya viẹ bọsa te wa rẹ. Wẹ mẹ, wẹ lo, wẹ lo gbe uwẹ. Igho uwẹ mẹ rriọ ẹ. Bọsa te ẹka na, I nọ wẹ na nia. I ta lẹ wẹ fo, ọ fo wu ni. Di iyobọ kpa nu wẹ te vbe ne uwẹ ye vbe ẹgbẹ na. Wa tama mẹ wẹ iyobọ kpa nu ye nu uwẹ nẹ vbe ẹgbẹ na. Days was, u mẹ use ọkpa nu. E baba ka ta gbe, ọ ta wẹ, ọ vbe ja sẹn nuẹn nẹ. Nene ẹbọ, ọ wuna vbe gbo na. Ọ vbe ka na, ivbi Yoruba, ivbi Ijọ ni gbe vbe ẹzẹ, bu chat. Ba zuọ wa. Ya, ya, ya. U collect. Gẹ, u wẹ hia pay ni, hia pay ni, wẹ hia pay ni maga. A wa gba nu wẹ ma. Owa na. Ọmọ ẹghẹ ne ọ sẹ, erhunmwu ne u je ni, baba wu nẹ, wa suẹn pay ye ru. Ma baba ta ẹre nẹ, wẹ hia kpa owa na. Wẹ hia pay maga. A lọ, lọ, lọ ria. Go punch your, punch your man. Idiot. Isiwa. Money ne u ya viẹ lẹ ni. Ukpọn ne u ya viẹ lẹ ni. Iya. U ya ru ọmọ mẹ rọ baba na. Ukpọn ne u hiọ yi ne u ya viẹ lẹ. U ghi ma bẹghe. Larre Isiwa. A o vbe eva na ne u bẹghe na. Gọe, ne u bẹghe na. Ọ yan ye otọ, I ma rhie ughẹdẹ yọ. Ẹ ti bẹghe emwi ya fẹ ne ọ sunu owa na. Gọe. I wa fẹko ru awẹ, vbene tu bẹghe, bẹghe. Ola wẹ ta. Ya wa ta, ya ta mẹ ye, I ta mẹ ba, I ta mẹ wẹ ya fẹ na wa. Wẹ, uni ghe vbe ta, wẹ vbene iran vbe ya wẹ. Ye emwi, emwi kemwi ne u rhie gualọ, emwi ne u rhie unu ya wẹ nuẹn. Vbene ọ ghi ye na, ke de lo na kpa, emwi rhirhi gie vbe tu wa, wa. Ya jo everything. Ya wẹ ne uwẹ nọ na ru wẹ. Iwẹ. A levba si miẹn okhuo ni, ne baba bi ye rhirhi afian ne uwa rhie mẹ ne a rriọ. Ja, wo ghi yẹn, mẹ ghi rhie miẹn okhuo, mẹ ghi wẹ rhie miẹn okhuo nian. Tọlọ mẹ yeke. Fẹko! Una vbe khuẹn, una vbe khuẹn fua nọ vbe do la mwẹ egbe na, vbe ba yọ la mwẹ rre na. I ka yoyo wa dẹ. Ọmọ sẹ ne ọ ma sẹ ne ọ gu mwẹ guan, do a gu mwẹ guan vbene ọ rhirhi miẹn. Vbene ọ khuẹn mwẹ na. Vbe vbe wọ na ẹ na. Ẹ wẹ, ẹ dẹ ọghọ kpẹ, ẹ dẹ ọghọ kpo. A rhe mẹ wẹ ẹghẹ, ẹ wẹ ọ yan kpo uza na. Ẹghẹ ọ yan kpo. Sokpan, ọ vbe rhie ọghẹnẹ. Ọ te ye mwẹ wẹ, ọ te kẹkẹ rre nian. A ghi la owa, ne a ru avan na, rẹn ghe wẹ ọ yan kpo. Ọ rre ban mẹ ya wẹ, a gba wẹ wa, de gba wẹ wa ye mwẹ. Ọ yan kpo uza na, ẹ i rriọ, ya A rhie ẹghẹ nu, a rhie ẹghẹ nu. Ya wẹ kẹrẹ, egbe wa kpa, ọ tie, jump up, jump up. Gẹtọ, ẹne mẹ wọ, gẹtọ ko rhie na. Ẹne wẹ, I na yere wẹ, I ya du rre evba, do kha mwẹ rre evba, kpokpo. A te mẹ wẹ rre ghẹ, mu dan, na ghe la wa wọ wa fa na. A rhie fia ko, a do la ru kpo. A rhie ẹghẹ nu, a na rhie ẹghẹ nu. Ẹ o. Ya i ba zẹ vba vbe. I ma lẹ wa te rre mu dan ni. Vbe a i di ọmọ ọba. Ẹ i ọmọ ọba. Egbe mu te ya rre, ọ wa shaki yẹn. Yo wa shaki, wa ki obo. Emwi afa ma gbe na, u ye vbe ọgọ vbe uwa. Ewu! Da gbe na la wa vbe ẹgbẹrẹ dẹ. Wa la wa, wa la wa. La wa, ẹ ma gba ya wẹ. Wa rrie. Wa rrie, u nọ. Wo ni fa bi. Kia unu wẹ ya wẹ. Dẹki nọ ni ghi. Dẹki nu gie mwẹ. Dẹki nu gie mwẹ, de kue mu. U na ghi uhunmwu da ye ẹvbo, mẹ wẹ te uhunmwu da. Ibiẹnu ẹnẹ, eba ghi uhunmwu da, rhunmwuda i rre owa. Mẹ ro miẹn fa. U ma ro miẹn o. You are cause it. Ẹ o, you no cause it. You no cause it. Mu ọyan uza na, khian ọna ya wẹ. Ibe gha ṣe wẹ. Wọ yan, kẹ wọ yan te, wọ yan, wọ yan uza na. Wọ yan. Kí ni pé kí tún wẹ̀ yìí ná? Ẹgbẹ́ tán wú. Ẹgbẹ́ tán wú. Ẹ tọ́ gu ọgù wẹ nẹ dẹgbẹ́ na sọ. Ẹ gẹ gbogbo mọ yan. Kéré nọ wá. Uza na mọ yan, gẹ gbogbo nọ ni ya. Ọni rhie ma wẹ. Ma wẹ a ru owa, u do a rrie ọkọ. Ha? Ni baba na wẹ gbe wa gbọn. Wẹ yan zẹ na. Du wẹ vbe yan nẹ, I vbe diguẹ yi yan wẹ. Egbe de muẹn. Wọ gie mwẹ kia. Wọ gie mwẹ kia. Kia mu gia wẹ. La wa, la wa, la wa. La wa. Ọmọ te yọ nọ khian unu gia wẹ. Wẹ wu wa, wọ ghe, u vbe wọ ghe mẹ ba e. Ọ nọ kata tu, kia mu. Ya, nẹ mẹ. Khian unu ya. Wa ni. Wa bọ ha mẹ fi wẹ. Wa ni. Wa wẹ, ẹ wọ fi mẹ. Wa wa fi owo na. Wa gbe wa. Ba, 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 mẹ na sọ de ba. Khian unu gia wẹ. Ọ na sọ ma su wẹ. Ugbẹ. Gboja te mata, ọ na sọ ma su wẹ. Ọba esu wẹ. No 35. Ẹ o, ọ ma su wẹ. Wẹ yọ ghẹ ya wu. Nu a wẹ na. Ìyá wa gbẹ wọn. Ẹ ma si mi. Ọ wẹ na. Ẹ wẹ mi na. Yala wa. Lare. Lare, lare, lare. Bọ́yìí o. Lare, nu kẹ wa. Bọ́yìí ti yẹ nu ko. Bọ́yìí o, Ade. Lare, lare, Ade wa bu su da ma mu, ana wa mu. Akani mu na ni be do wa tẹmẹ. Ìjọba yẹ ma wẹ ke. Na wẹ ma wẹ ya ti lọ gbe na wẹ ye mẹ ti yo. Ẹ fọ si ya. Is it force? Yes. Eh, force. Now. Kian. Also, what? Don't worry about it. Wẹ ne ovbi iyuẹ la wa, ni ma ya wẹ. Ọghe yẹn sẹtin. Ọghe yẹn sẹtin. Ba, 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 ẹ ko fu wẹ. Ẹ ko fu wẹ. Ẹ ko fu wẹ. Ah, wọ́n kí náà. Last year, last one, tell me that one. Ọnẹ bia. Ọgwẹ wo. Nekwe na muẹn. A te ne uhunmwu ọtulẹ mude. A te rhie ọtulẹ mude. Wẹ dẹ vbe ọkpa nu rhie ru vbe. Erriọ wa ru vbe, erriọ wa ru vbe, erriọ wa ru vbe. Drop money, drop money. Come. Wala, wala, ọmọ pa ìmọ̀ ẹ. Ọ ye wẹ fẹfẹ vbe wẹ nọ surface. Ye wẹ a mu ẹ, wẹ ma lia ma ẹ wẹ, wẹ la wa. La wa ne kue mu. Ẹ ge kue a mu ẹ. A ku ẹ, ẹ ozọ la wẹ agba na, ẹ gbe na kan na. Ọ wa sẹ egbe mwẹ, ọ wa bararara, ọ wa bolo, ọ bolo, ọ bolo, ọ bolo. Evba rhie mẹ do gbalọ mwa. Iye emwi ne u do ru a? Ẹhẹ, imẹ do ru. Gie kue a mu ẹ. Iwẹ ne de mu. A khian ma ẹ. Irika, irika. Wẹ ne u khian ma ẹ. Irika. Iwẹ, iwẹ. Ne kue mu. Ah! Adunmwẹ, Mọsẹde. Wa la wo, wa rhie mwẹ lẹre, wa rhie mwẹ lẹre. E police kọ yan. Emwi ne I tie uwa ba, la wo. I ma ho ne I rhie uwa miẹn ovbi uhunmwu dan na. Ivbi erha kan. Osato. Emwi a rhie owẹ yi, ma ho ne uwa rhie owẹ yọ. Katekate ne ọ i wa sẹ ne ọ rrọọ evbare. Iran fi evbare ne uwa wa ghẹ re. Iye wẹ ghẹ dede gbe okhuo, rhunmwuda mẹ emwi ne imẹ vbe a yan ya ru. Ọ vbe emwi ne ọ ma ma ni ghi so isi uwa ni ne ọ ye vbe ọgban ye. Wẹ si ru. Iye wẹ ọkpa mẹ fiafia ma rẹn. Wẹ fiafia ma buan. U ta fo nẹ. Ekẹn wẹ ma wẹ yo abi. Erika e. Ọni ro, u ya fi unu rọ vbe owa na. Kẹkẹ wẹ ma wẹ ma lọ ma ya lo unu rọ ghi yan. Na gbẹra. Ọ ya nọ rọ na fifiẹn. I no fit o. Wẹ a re. Wa rhie ẹki. Wa rhie ẹki wo. Wa rhie ẹki. I lo vbe emwa na. Wọn mẹ a gbe emwa na. A du miẹn evbare. Ọ ma de asẹ mẹ dẹ. Iye sẹ e. Wa gbọn, wa gba fi wa mi. De nu awu. Emwa ni ye. Emwa ni ye wẹ si iran ezi obọ. Emwa ni ma vbe ye wa rhie dede gu mwẹ ghẹ o. Ọ, chikan, chikan, wa. Ye ba mu ẹre ya. Wẹ ya fọn gba yọ ghẹ, ọ fọn nẹ. Ẹtuọ, ẹtuọ. Ẹgbẹn, ẹgbẹn, ni a vbe rriọ nẹ. E block nọ, e na dẹ. Block. Wa sẹ ne pure water ni? Adu factory. Wa du. Iyan na, ikpẹn nọ abi gbe wa? Ikpẹn. Ikpẹn nọ fua? Umẹrọ. Ije vbe na tọ. Adu, do ya dẹ Maggi gun. Akhuẹ ya dẹre. Ẹ Maggi ne ya lu wọn, akhuẹ ya dẹ gun. Ẹ de ba. Gbéra wa. Gbéra wa, dẹ Maggi gun. Unu ya rẹ, unu ya rẹ, unu ya rẹ, unu ya rẹ. Shadow, wa piọn, wa press, wa press. Efo ma gba yan. Efo zẹ pepe, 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 efo ma gba, efo ma rre guẹ. Otu ni wan ye a ye. Ọ na de laptop, laptop. Osato, wa vbe laptop wẹ fiẹ nẹ. Ọna ghẹrẹ, ọna ghẹrẹ nian. I condemn ayọn na dọe. Ha? Condemn ayọn na dọe. Condemn ayọn na wẹ na de laptop na yan. Ni wẹ de wẹ na. Nothing, zero. Sato. Ekhue mu wẹ. Ihua, ihua. Ihua nọ fu ẹkan. Igho ne ya miẹn, igho ne ya miẹn. Ọrẹ nọ. U na ya de ogiokun laptop nọ. Igho ma gba nọ yan. Ma vbe ya gbọn na, Osato. Wẹ, ufe, ufe. Ufe, u do wu na. Ọ wẹ mi da. Mẹ mi da. Ẹ wẹ mi da. Ihua ya fẹ, I ya rhie bọsa te iran rhie ne ovbi iran. Ọ wẹ I ya gba nọ ye ẹkpẹti. Vbe I rhie bọsa te, I rhie kẹkan ne uwa rhie mẹ. Imẹ na te miẹn bọsa te uwẹ mẹ hiọn mwẹ gho nẹ. Sato, you don wise o. Aya ye bọsa te. Wa ya wi. Ordinary one bọsa. Ẹ te ya rhie azin o. Ba, a, mẹ, ba, ba ti mẹ yọ. Yes, ordinary one bọsa te ye millionaire ne vbe owa na. Usa, ma miẹn obọ wẹ. What of your mother o? Iyu ẹ wo. Ọ ikpia vbọ sẹ mwẹ ya lo. Ẹ mẹ na vbe gualọ wẹ kẹdẹ ra de. A miẹn owẹ mẹ kunu ya gbalọ ẹre ẹle, ẹle yi. Iyu dam. Nigga mo do mine na, important iyu ẹ, ọ fian so imẹ. Iyu ẹ national, iyu ẹ important ya vbiẹ. U ya go iyu ẹ do ya, ya zigho. Ọ imẹ, imẹ ya vbiẹ. Imẹ, ọ imẹ, ọkọ mwẹ ya họ mwẹ ni. Ọ iyu ẹ ma sẹ ya rhie azigho. Kọ iyu ẹ fian, sa, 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 sa. Ọ yọ ẹ vbiẹ. Yes. So you don wise, you know. Ọ wẹ. Abi wẹ khian lo. Good boy. Sato. Give it to it. Sato, mẹ ye mi important to wẹ, important to wẹ, mẹ ya ya zigho la. Vbọ sunu? Eo. Mẹ a force your head. Sato. Pa. Pa. You want time? Mali asọn dey wear boxer too. Now, you lose it. Mali asọn dey wear boxer. Important to pa. Iri lie. Wa gba, wa ghe ka gba ni. Now lose it. Epa sunu. I said lose it. Epa ye ya fi obọ. Sato. Epa fi obọ. Sato, lose your boxer now. He lose it. Epa ye. Epa ya sina na e mortuary nọ. Aswe yo wa e. Aswe yo wa e bo wa na. Aswe yo wa e baba. I need your boxer. Epa leave this yo. Na ọ ghi sẹ. Nda wẹ imẹ bu wẹ a dee. I came to meet you. Ẹmwẹ ya wẹ bu wẹ a dee wa na. Ọna khin, ọ sẹ nẹ, du wẹ, wẹ, ọ ma, du wẹ ye gbe ọmọ. Iwe ka mọ wẹ, ọ wo ọmọ ye ye. Nda wẹ, ku gba kẹrẹ ya ka mọ wẹ, ọtẹn mwẹ, yo wo, yo wo, wo ma ẹsẹ, ọ ma ẹsẹ, ọ ma ẹsẹ, ọ ma ẹsẹ, ne igbo ya de wẹ ka mọ wẹ, ẹghẹ sẹ nẹ, ya marry, ne wa do wo. Nda wẹ ọmọ ye ye. Ẹwẹ, do ka ma wẹ. Marry. Brother, you look at it. I get wife for house. Brother, ma ẹsẹ. Wẹ i rhie ẹre kere mẹ, ne I ya think ẹre. Why you be vacuum? You be vacuum. Do one, take am, shut up your mouth. Wa ghe gbuẹ yi, wẹ ghe gbuẹ, wẹ gbuẹ mọmọ a. Wẹ ghe gbuẹ mọmọ a. Ọ ma ẹsẹ, ọ ma ẹsẹ, ọ ma ẹsẹ, na keta. Agbo gba ọmọ bọ mu wẹ ya igi ọhẹn wo ma rre okhuo. Agbo ghi di nu, agbo di ni ye ni go. Asẹ ne wa rre okhuo, wẹ a wẹ rre okhuo nẹ, wẹ ye khama wẹ, wẹ ne wa ya mwẹ wa rre nọ wẹ, wẹ, ẹghẹ khian kpẹgbe. Okhuo ne imẹ rhie, imẹ rhie imẹ, imẹ khian gba mu yọ mu gu ya ye owa. Baba na, u ya mu egbe wọ, ne ọ ya rre evba ne okhuo, wa rre igho ne okhuo ni, wa fi dẹ, ne ọ ya rre evba nẹ, ne ọ khian wa nuẹn. Brother, u ya mu egbe spẹ. Ya bi wa rẹ, a mẹ khian bi ọmọ nu, bi ọmọ nu, ẹ wa rre, ẹ wa rre wa ba. Owó jẹ́ ká mọ̀ wẹ́ o. Brother, 45 years, yeah. Àwa wà. Five kini? 5 years. Brother, u ma ghe okhuo ghi hẹ rẹ, ye ma na mu. Okhuo yẹrẹ, okhuo yẹrẹ nọ. A miẹn wẹ ikpe ya fẹ, fẹ rẹ, a miẹn nọ a biẹ. Wẹ ya kha wẹ okhuo yẹrẹ nọ. Iyẹrẹ ni ẹ i kpia vbe mu, put am for head. Ọ ye kua gbe koko mu emu, ko wa kpọ mu izabọ. Ni wa, ni wa, ni wa rre evba ba ẹ. Gunwẹ. U ya koko sperm. U ya tie okhuo ni, mẹ kẹrẹ bi ọmọ mwẹ. U te kpa ya mẹ wẹ, ọmọ ke wẹ, a mẹ ya ko. Be ready, waited. For the woman. Igbe wa guọ vbe, igbe wa, brother, yẹ ti mu yẹrẹ ne uwa do mu mẹ na, yẹ ti mu ẹ. Ẹ koko egbe, ẹ koko ẹre ba ẹ. Ne u ye mwẹ, da kere ne kere. Koyọ. Ẹ pardon. Ẹ, ọ ma ti, ọ ghe wa rhie ma wẹ, ovbi Ẹdo vbe wa khin. Epa, ẹmwata ni khin, ovbi Ẹdo khin. Sokpan erha mwẹ ovbi okhuo, iye mwẹ na gha ovbi Ẹdo. Ẹdo ya fẹ ye khin. Ọkpọ ma ye khin. Da, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo na miẹn, ivbi Ẹdo wa de, a miẹn wa nọ sẹ ya. Okhuo ni a diguẹ, a diguẹ. Ẹmwata. Ọ ya mwẹ wa wẹ, wẹ sẹ. Dọmọ wẹ sẹ. U wẹ yẹn ma kpa nọ sẹ, na ya tuẹ. Kọtọ yẹ. Dọmọ sẹ. Iyo mẹ wẹ, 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 wa khin sẹ. Ẹmwata ni. A wẹ te ma rhie okhuo, ẹ wa love wẹ. Kọ ghi mwẹ, ọmọ. Ya te gu ẹguan kherhe, ma do ọsọnọ wẹ o. Abẹrẹ. Ẹ o, ne ọ ma rriọ. Ya vbe tagba ma de uvie vberriọ, ọ vbe khama wẹ, ta vbe ta mọ, ma like ẹ. Ọghẹnẹ mi a rrie owa. Oyọ gie mwẹ. La wẹ ke la. Ke mẹ rhie okhuo nẹ o. Okhuo nẹ, mẹ vberriọ. Mẹ sẹf na, vbe ye wa, vbe ye wa. Ẹ de tu wẹ mẹ ma rre na, ẹ ti mi a vbe kha wẹ na gha le na vbe wa. Okay, gha. Una ọ, ọtẹn mwẹ. Ke mwẹ ọtẹn ọkpa do kpia vberriọ, ọ ma rhie okhuo. Yo ne uwa gba rrọọ zẹ vbe ọse, ke ọ sẹ kpa ye evba lẹ akpẹdẹ wa mwẹ, imẹ do ọmọ vberriọ. La. Epa, tete ma, sokpan nẹ, I wa lele ẹkhun. Ọ yẹn mwẹ, wo ma, ma na ma, ọ ya ro ye kere. Ya fẹ wẹ ni gba vberriọ, a i ma ya di wẹ. Ọ ba vbe wẹ nẹ. A gua vbe a fi emwi ne ọ balọ. Kaka bọ, wẹ a ye nian, ọ ye mwẹ. Tọmọ. Yo. Ma fian mẹ rọ. Emwi, ọ ta. Ta. Egbe ni wa gualọ. Ọ ta. Egbe ni gualọ. Ara nọ. Ye, wẹ jọ sunu, ọ wẹ rẹ sin. Dọmọ sa, wẹ sin. Ẹ, ọ nọ wẹ ghẹ oku emwi tama wẹ na. Ya, ya, ya. Owa mwẹ rre na. Ọ wa lẹ ukpo na, wa sẹ otọ ra. O, Osagie. Ẹhẹn. Osagie Street. Na wẹ ye a? Ẹ na ye. Mọ pé wẹ da sẹ, wẹ da sẹ. Ọ ma kpẹ gẹdẹgẹ wa ni wa. Ẹ wa ta. A de bo de ta sa yọ. Ẹ ma. Good girls. Jọmọ. Yo, ye, ọmọ, ya ma, go. Ọmọ, ya ma re o. Kẹmẹ yo ni o. Ẹ pa. Iye, avbe mẹ rre rhie okhuo. Ọ ma ka fian okpia ima tọ. Okhuo na miẹn wa rrie zẹ. Ọ na miẹn wa rrie owa. Na ghi ya fi ikhuo ne ọ dẹgbẹ ni uzu uwa ni mwẹ uyinmwẹ ne a fian ye owa, ni mwẹ uyinmwẹ atọ. Vbe young lady. Ọ ma ye la sef, ọ ma ye la. Ya ka miẹn wẹ iwe rre ugbo. Then odẹ okhuo na ugbo mẹ khian do a yo. Ba mẹ te wẹ wẹ nọ, te mẹ ne rre agbo ege. Ya ka si ẹnẹ wẹ da gbu de, ọ miẹn a ya na, ọ ya ye odọ wẹ ke ugbo a, ọ rhie a khin, ya si ẹnẹ. Ya si ẹnẹ. Ya sẹ ya da gbu de. Ọmọmọ mẹ ma fi khin, ma khian ọma nẹ, ẹ na rrie agbọn. Ukpọn na, ya jo ye kileta. Ọnọna nọ vbọ, ne u ya rrie kileta. La wo wu kabọ wẹ nọ wan. Wẹ ghẹ, I like ukpọn ne ọ ma wan o. And evba si evba, nọ, ọnii nọ mwẹ emwi na na vbe ototọ ni, u kabọ wa zọ. Unu ni ka re. So, ya check it out vbe ye wa mi kina do viọ ba. Viọ ba. Wẹ kpagbe. Ọ fi ukpọn ne wa gie. Ku wẹ gie ọdiọn. Emwi dan vbe nọ na wẹ ne vbe ọkpọn nọ tẹ mwẹ ne kherhe a. Ọ ma bad ni, a iyobọ ye. Inu gba ye họ wẹ. Inu gba ye họ wẹ. Wẹ iyobọ nọ tẹ mwẹ wẹ obọ ya wẹ. U deghẹ eke na, wa ghọghọ ya, u deghẹ eke. Isiwa. Obọ wẹ mẹ ya wẹ. Isiwa. Ẹbọ wa lo nọ ọvbokhan na na. Isiwa, I ya ẹtin tọn ghe ma ruẹ, ikun na, ọ khan mwẹ nẹ. Soso mẹ sẹ vberriọ ne vbe ye uwẹ. Ẹgbẹe uwa, wẹ ghe uwa ya gbinna rẹ, ọ ye na ghi fian. Ibadan, dọnọ wa ye kpakpa. Ye kpakpa la wo. Vbe ye owa vbe ẹdẹrriọ, ọ ghi ra ghe yọn, kene iyuwẹ vbe tue nọkpa, na lele ra gbinna, emwi ne ọ gba ni khian. Ẹ rhie ugia vbe a ru imẹ. Ẹ rhie ugia ru. Ọtẹn ọkẹ, ọtẹn nọkpa nọ i gba ashawo, ọ gba ebi ọmọ okhuo ne imẹ rre ọ ya gba ashawo. Ovbi mẹ sẹ mẹ roko. Uwẹ ma like egbe ni ku na khan mwẹ nẹ. Wa gbọn vbenian nẹ, wa si mwẹ, I wa gbegbe wan. I wa gbegbe wan. Uwa ẹ yi egbe tutu vbenian na, ọ na wa vulo mwẹ uwẹ rriọ. Wa si mwẹ, I wa gbegbe wan. Tọmọ vbenian, wa si mwẹ. Uwẹ wa rhie egbe kẹkẹ mwẹ vbenian, nọ ni wa gbe mọ rriọ. Na like unu. Oh, Isiwa. Wọkhi, wọkhi. Aya mo jiro ma. They dey chop again. Wa wi bẹe. Wa wi bẹe. E no dey tire you? Eh? Tire me gini? Tire me gini? Eh, na. U khian wẹ fo. Bros, sister, abeg, lao. I ma sure where you set it. E do warm in there. Don't mind finish, eh? How can it be called? We may go follow him. Where the mela one? Umaya. Wẹ ẹ mu wa ya mu wẹ rre direct, ọ te mu wẹ rre. So, I na tama, I na tama, I na wẹ, ọ ma sẹ. Vbene u gba sẹ na, ọ na emwi tu khian wẹ fo na. Tu khian wẹ fo na. Na ju khian nọ a? Na ju khian nọ. Na ju khian nọ. Uwẹ ke mu mi ade wa. Wẹ mẹ ra ma rọ mi. Eh? U mẹ ghi ma sako sẹ. Wẹ na, tu khian wẹ fo na. Wait, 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 wait. Wẹ nọ khian? Ohin. Ovẹn na tuagbe. Azẹkpẹ, a vbe suẹn. De emwi na suẹn vbe Azẹkpẹ? Later. Igẹdu nọ a, de emwi na suẹn vbe Azẹkpẹ na, na zẹ gbe igẹdu, a vbe ya hẹ wẹ. Gẹ, ẹgẹ mwẹ na tu khian wẹ fo ẹre na. Khian unu ya bẹ yọ. Khian wo wa, u khian bẹ yọ ẹre na. Mudia, mudia. Wẹ nọ khian. Wẹ vbe ẹwẹ ne kherhe. Hey! Ọghẹnẹ bikọ, wa vbe gho kpia na o, wa vbe ya mwẹ ju nua. Eh, wo ni sọ mẹ vbe oghe a? Vbene wa hẹn mẹ na, ọ wa ru mwẹ riorio, ọ wa tọlọ mwẹ guẹdẹguẹdẹ. Khian unu ya bẹ yọ. They put you away for that thing. They put you. I ma sẹ ko sẹ a ma ru ẹmwẹ, ọ nẹ ya. Ya sẹ ti lobọ yọ. A lobọ yọ, obọ ẹriẹn. Ọghe obọ ne ọ rrọọ ẹriẹnriẹn, ọna mẹ ọnii wẹ ziẹn ye uwẹ, ziẹn jọ vbe lọkhọ mwẹ na. Ọna vbe lao, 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 isẹti, isẹti, lao, later, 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 later o, later, later o, later. Lare, eya ugbẹn ne ọ ma nẹ gbe. E pant ni rhie, wa gua rrie. Ẹ wo e pant mẹ wẹ khian wẹ vbe sua. U khian vbe lu e pant, u ma vbe sẹtin lu e pant ọmwa na, u na wẹ pant mẹ u khian rrie. E pant mẹ kevbe ne ọ miẹn, ne ọ rhie 5 naira, ne ọ ma wẹ 10 naira. Wa tama mẹ gu mẹ e pant ni kha. E pant ni ne ọ ye vbe e blood stain na rre side ọkpa ni ya họ vbe iyoko wa vbe ne dia ni ta yi ri. La wo wo nene pant ẹ, vbene I guan na do rhie mẹ. De emwi ne pant, wẹ a gu replace e pant, e pant. Do rhie pant mwẹ mẹ. Ẹ ti gie ya, wẹ ne u kpa gbọnnu do rhie pant mwẹ mẹ. I wẹ ne ọ rhie pant mwẹ mẹ, ọ miẹn e pant, e pant. Do rhie pant mwẹ mẹ. Ikun. Iye la do tama eya, eya ugbẹn ne ọ ma rẹn egbe na wẹ e pant mwẹ ne ọ rhie mẹ. U mẹ pant ni ya gha ni, e pant ni ya wẹ ne se ni kere ya rre side ẹre ni. U mẹ pant ni ye. E pant. Iye wẹ ne ọ do rhie. Mọ kie la wa. Oh, iye. Mọ kie la wa. Na mẹ la ẹgui wẹn ghẹ ẹuza na mu gha sẹ ọmọ obọ. I na wẹ ọkpẹ nẹ ne u rhie evba ẹse. Rẹn nọ yẹn ma i lọghọ fo. Ẹ vbe ya gbese ka wẹ wa, wẹ nọ kpẹ ne. Na. Ena khuẹn ni. Ẹ ọghẹ zọ, ẹ ọghẹ zọ, danmwehọ, danmwehọ. Ẹ ghẹ hia ya gui. Wọn kpẹ nọ, erha ima ghi rhie evba ẹse ẹse. I na wẹ, wẹ te wọ guẹ fo, ne ọ miẹn eke na yọ nọ na ka ẹko. Ọ ya mwẹ mu ẹn ladian, ọni sẹ dọla oji, dọla oji, dọla oji vbe. Wẹ gualọ mwẹ vbene a? Ija, I tama wẹ ban, I na wẹ ẹ vbe ọghẹ zọ, ma siẹn. Na mu otọ. Emu rre nẹ na. Ẹ kpa. Wẹ, irẹn ọ gha sẹ egbe, wẹ mu wẹ. Iya, emwi da mẹ ya ẹre ua. Ẹ o, ya, ya. I na wa ma rere lọghọ ne uwẹ ghi miẹn eke na rriọ nọ na. A gele wẹ, ẹdẹ nọ, ẹzọ khẹ, amwẹ, ẹdẹ nọ, ọdọ. Ah, a wonder. No, wo ne ka ya ke a sẹ egbe. Igue ọghẹ zọ. A rhe mẹ wẹ, ẹ yọ le na, wẹ, wẹ, ke na, wẹ, wẹ, ke na, wẹ, le. Ne I ke ya sẹ egbe. Wẹ, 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 a khian mẹ, wẹ, wẹ. Ẹ o, na mẹ a wa. Wẹ, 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 a khian mẹ, wẹ, wẹ, wẹ. Ọmọmọ nọ, a na vbe ye obọ ka gban mwẹ. Ẹko ma nọ. Ẹ ti wẹ ye lajẹ. Uke, ugie ka miẹn ọna. Lajẹ na vbe kan wẹ a. A rhie mẹ kpo ta yọ ghugwẹ. La miẹn tẹn. Ẹ ni mẹ ta na. Iya, ẹ wa gbe wọ ye mọ bọ a. U miẹn mwẹ nia. Ami to target. You know me. Yeah. That way, way, way. Yeah, run, run, run. Iyo! Run na e. Run na e. Tadi okhuo eva dẹ, ẹyin mẹ na vbe rrie. Vbe a na miẹn ọghe mwẹ gu ghan nọ. Baba, ẹ sẹ wa gbe wa na. Emwi rọ ni a tama wẹ. Ẹ wa tọ wa kue yọ. Wẹ na gu mẹ guan. I olu gha papa tin. Adu, uwẹ ne imẹ gha papa tin. Ọ i mẹ ne imẹ use mẹ fo. I olu gha khu. Ekene ọ vbe wa rẹn. Ekene ọ ghẹ ọga, ole yahoo, ọ wa rẹn. Kọ, ena wẹ ya wu nẹ, ebo ẹnẹ, ọ họn wa na ya fẹ. Adu, imẹ ye papa tin Adu. Ẹmwẹ ni do, ebo ni wẹ da wẹ, wẹ pass come Adu. Wẹ da wẹ re Adu. Mẹ! Adu se my property. Ewa imẹ use ya bọ. Adu mẹ, imẹ gha property mẹ. U wa gha ẹre na, so that ya wẹ ekene ọ wo mwẹ vbọ. Ọtẹn nọ dọ wa ekene ọ wẹ vbọ. Ẹ wa wa wu nẹ, a ti ma moto sẹ va ye va o. Mẹ ke wa tunu tọ mu obọ kpa. Ole yahoo, ọ mu obọ kpa. If not, wa wa wu, no rest in peace o. Adu, ẹghẹ ne ẹdẹ fa long ago, a na kha wẹ eduan eduan, so mo tugba ya wu. Ẹghẹ na yan. Ẹgbẹ kan da. Ojú omi, ẹgbẹ kan da. Àwọn kaka wù fẹ́ Adu. You die before me. Ah, why? What's it? Adu, you die. Adu, ekene na la rẹ zẹ wẹ mi ka mẹ property mẹ. Wẹ wa. Adu, igho ya bu wa na. I build my house myself. Gẹ property wẹ kene je vbọ? Adu. Eh? Ikeke iva owo iva ya. La wa ko ẹdẹ ma gba na. Adu clearing. Adu clearing. Yara wa Adu clearing. Baba, don't try o. Adu, Adu wẹ. Sazẹ. Sazẹ, ovbi a da ayọn nẹ. Isiwa. Wa gọlọ yo gọlọ rre Sazẹ. Stop that. Lọyọ ne uwẹ. Tete ne u ya ba ayọn na wọn na. Ke imẹ ke ra wan ayọn sẹ. Ẹse. Erha ne ọ wan ayọn lele ya khian dẹn, ya do wa khama mwẹ ghẹ I wan ayọn nẹ. Ẹmwẹ wẹ ta wọn nọ. Ẹ di vbe jọghe ọtẹn mwẹ Christian ọriọgọ ọkpa mẹ. Then I drank one bottle. I ke vbe kpẹ na rre ọghe eva mwẹ ghe ọmọ Isiwa. Ọghe Sazẹ, ẹghẹ rre utinmwẹ da ru, I ma gbe, ma gbe, I viọ shot eva. Isọkọ te mwẹ nọkpa viọ ke nẹ mẹ. Then, ẹ di mẹ vbe winna ya fẹfẹ, am I drunk? Are you saying? Iran rhie ukpago, iran rhie yu obọ vbe ẹvbo. Shut up! Sazẹ, na wa gọ. Erha rhie ukpago yọ obọ. Na wa. Erha vbe tuẹn. Avbe ẹgbẹ na mu rhia. Bóyá kò ní bẹ, ọkùnrin mú bẹ, lọ́sọ̀ pé ẹ, làhọ, ó kẹ́ gbé wọn wò wá. Na otu ya kun mi. Ọmọ si dia. Hey! Idu ẹgọn. Ọ na sọ sisi. Ọ na sọ sisi. Abi akọ ẹgbua. Iye, agege ne ọ mu, ọ mu gbe. Ẹ nọ dia. Okhuo ne ọ ma ruẹ, ọ mu gbe. Okhuo ne ọ ma ruẹ. Ọ na ma ruẹ baba la, ọ do ya gu mwẹ yan. Tete na gbe sin, igba ẹsẹn wa yo. He say they carry me, they go inside, go do another one. Igba ẹsẹn wa yo. Ẹjọ mo si kọ wẹ. Ẹjọ kẹ bi akan yọ wẹ. Igba ẹsẹn wa yo kẹ, wẹ wa ru ya ni ba. Emwi ne ọ mu khian, ọ mu sa gege. They cut. Hey, wẹ gege akua yan. Bros, go and do a go, ori iro vbe wu la o. That's okay. Gbọ vbe wa. Gẹ yin ka ma ti kpa ya wa, ma le zi egbe atọ. Wẹ ya mọ ko ni. Te gbe ya bu ya mọ ko ni, ko a ki bi tu pẹlẹ. Ni mẹ ye u kẹdọ adọ ma sẹ nọ ya mọ ko. No bi ate. Ọ ma ẹsẹ. Wo, ẹ bọ su, ẹ bọ su ya wo ya. Ya mọ ko ni. Ah, ye boda. Ah, we ọ lẹ wọ ya lẹ. Ah, mẹ te o ya wo de. Ko mẹ go back and give it pẹlẹ. Ogbe akẹ. Ẹ, okay. Wa wo ma ya sa mẹ, wa mẹ sẹ, wa mẹ. Okay, wa te be like. Ọ wẹ, a wo pẹ, ti bu. Ma. Adu. Ọtẹn ne uwa. Ẹre uwa. What is? Ọna daba. Oh, can I tell you name? Mama. La, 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 la. Lare. Ma wi. Sokpan emwi ne ọ wi ọgbe wẹ. Ọkpẹ ni ke gualọ ọmọ khian dunmwu. Wa miẹn wẹ nene, ọ yi wa wa fit. Wa wa dunmwu. Wa dunmwu. Abẹghe, abẹghe. Ẹ yan obọ. Ema. Ema. Ẹ mẹ wo dunmwu. Ugua dunmwu a. Eri a dunmwu ma. Wa vbe dẹ ka yọ kọ. A de dunmwu. Wa ya o. Ẹ na, ọ tẹ mẹ wa. U geri kha o. Ẹ geri wa. Aro wa, vbe aro wa mẹ vbe a kha o do dunmwu a. Ọna wa ya scam me. Ọna I come. Yes. Wa gbe wẹ hi, wẹ hi, wẹ dey no money. Oh yes. Oh, where you? Oh, wa mu mi Mali ọkpa ni wa gu wan Mali person. Esu me ka di Mali wo do ni. Wa mi o, o ime gu. Esu me ka, esu me ka me go. Oh, mi eri re. Small, small. Abe bo be kpe, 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 kpe. Mali wa ni, ebo no, ebo no. Isi wa. Miẹn ne a de pad gbẹn, ne ọ rre dandan vbe street man na. Miẹn, u de pad, Paulina pad. Wọ́n sẹ de, imẹ do ya de pad gigbe. Wọ́n sẹ de, miẹn vbe phone ẹbọ wa na. But wẹ ghi tie wẹ sha. Ne ọ wa mu mẹ gie ọ vbene u rhie mẹ. Iye do. Ẹ o, isi wa. Ọni a vbe sọvbe ẹre ovbi mwẹ ba. Rhunmwuda ghi iwe ne a de pad. Ẹ o, what caused that? What nonsense is there? Ah. Uwẹ yo na. Go! Come on, you don't zuọ wa gbọn. Isi wa, u de pad gun mwẹ. U ma u de pad. Ya, gun wa. Isi wa, uwẹ ni tobọ ma. Okay, okay, okay. Isi wa ni a khian. My sister's keeper. Eh? Isi wa de pad gun mwẹ. Ẹ pad. Ẹ pad. Ẹ pad. Paulina pad. Paulina. Oya, de. Wọ́n tẹ mẹ ne kere nọ, keke ni agba, wọ́n tẹ mẹ ne kere nọ. Abi? Yeah, ima only stress ẹ. Ni rule adere. Okode o, okode o. Hey, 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 hey. Mo dale. Bọlọ wu wẹ na, wa na gbọ vbe kita ba na. Hey, why ya wonu? Wa gbọ vbe kita ba. Ọtọ bọlọ bọlọ. Hey! Okore o, okore o. Why you no bọlọ bọlọ tẹ mẹ? Nesi, nesi sa de pa. Aka. Ọsọ na ọnọ arọ wa kẹkẹ, ugba kan ru yọ wa mẹ, wa wa. Ẹrẹ igwe wẹ. Aka uda. Ugba kan ru yọ wa mẹ, ọna ya lọ wa. Ọsọ na ọnọ arọ, ba mẹ gbọ sẹ. Ya fi ọnu. Iwe lọ kẹ otọ. Aka. Ọ dọ ki, ọtuẹn na okhuo ni nọ kpa ni. La mu wẹ kodo. Wẹ da wẹ na, gami ya sẹ mama ido are, ido are kpagolo vbe, wẹ ba nọ, iran wẹ lẹ kan. Iran mu wẹ nọ, wẹ iran wẹ. Ọni koko ye otọ, koko wọ. Na kpe. Ẹ o, ẹ o. Ọmọsẹde ne imẹ ya kpe ukpọn ne uwẹ koko ye oko wa. Ẹ o, cause that. Egbe ne ọ mu ẹgẹ na. Kaya o. Ẹ wẹ ko ẹ ghi diẹn wẹ vbe owa na. Ukpe eva gẹdẹgbẹ, ẹ ya diẹn wẹ. Ẹ o, de ne ọ mobọ lọghọ wẹ. Ẹ si wa. Ẹ o, ọkpan kẹkẹ wẹ ne u gha kpe na, u na wa, u na tale tata toto, wa wiẹn yo wiẹn rre. Ibi ikpe ne u zuọ. Ikpe! Isi wa ya guan. I understand. Wa ta. Isi wa ya rran. Debi nu khian ta na ma ẹmwẹ wa kpọn. Isi wa ya rran. Wẹ rran nu wẹ, wa ta. Debi nu wẹ khian ta na. Isi wa ya rran. Wa. Iyo yo wa. Ẹ, ayo yo wa hin. Ayo yo wa hin. Ẹ mo wa de, iyo yo wa. Ayo yo wa hin, ẹ mo wa de. Ẹ mo wa de o. Iya yo wa, iya yo wa. Whether u yo yo wa o. U yo yo ukpo o. U yo yo ugbo o. U yo yo ikọ ni eke ne ọ rhie ikọ mẹ yo. Eni e. Wa kpọkpan ni. U sẹ sẹ gu kpọkpan. Egbomu. Igbe gbomu, iwẹ ki, eh? Iwẹ ki, iwẹ ki, iwẹ ki, egbe ya yo, Gbe, gbe. Mẹ họn wa gha gu ẹmwata gele nọ wẹ gele hẹ. Ẹmwata. Ovbi erha ma rẹn. Ọkpẹn nọ, ọkpẹn nọ Ọmọsẹde. Ọ si ẹn Ọmọsẹde na lo hẹ, lo hẹ, gi wọn, gi wọn, gi wọn, nẹ mẹ na ta. Mo te biẹ ọmwi mwẹ. Mo kpa wa ye ogbe, ogbe ne ọ rre owa na. Uwu sasẹ vbe gaga nẹ. Imẹ mobọ wẹ re na. Ọmọ vbe ye ta, agba uwọ, agba uwọ vbe erha vbe ye. Ẹ gha mu emwi lẹ mẹ, ẹ ma, ẹ ma vberriọ ye. Hey! Ẹ mọ kaghe, you are senior. Ibata mẹ, ẹ, ovbi ọtẹn mẹ wa gba. Ọ ma gbe ibata wa ọgọ gba rre. Ah, that is, ọvbokhan mẹ, ẹ, ovbi ọtẹn mẹ ya vbe abiẹrriọ. That's very good. Erha wa vbe ta ne uwa wa rre ban, emwi wa vbe ho ẹre hin. Ọ rre do nene wẹ, I na wu rre owa. Imẹ wẹ imẹ suẹn ladian, ẹ ma na wa de. Ayo 20, ayo 20. Ọ, ẹ ti wẹ kpa wẹ. Wa fẹ ko wa viọ iye wẹ, property, wa ko wa la yan wa na. Wa ko baba, wẹ rrie. Ọ hu wẹ, mẹ di wẹ ku. Enu wẹ, ẹ mẹ nọ. Ẹ nọ. Ẹ na do, wa hia nọ wọn mẹ. I ga i do. Ọ gu mẹ lele ko. U ma wa ma ku ba ghẹ, ọ do tuọ mwẹ iro wa, u na suẹ ladian. Emẹ ghi suẹ dee. Ba khian ọlọdu. Wa kpa bi kpa. Ẹ, ọ ma wu iran do. Kọ. Wa, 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 họ ma fọ yi. A vbe khan. Ẹ la kuma. Wa kpa bi kpa. Uwẹ ni kpa. In fact, u ma rhie rhọkpa rre, wa ma wa rhie rhọkpa kpa. Okhuo ma biẹ ne ọmwa. Ẹre ọ gha miẹn owa. Gu mwẹ le, gu mwẹ pack emwi mwẹ nian. Wa viọ rre. Ẹ properties. Properties! Gu mwẹ pack properties. Hey! Wo ye tikpa. Mọsabua. Jesus Christ. Ikpọnmwẹ wẹ. Holy Ghost fire, ikpọnmwẹ wẹ, ikpọnmwẹ wẹ, ikpọnmwẹ wẹ. Hey! Wẹ na te biẹ gun wẹ, wẹ na te biẹ gun wẹ. I need beer. Celebration time. Adu. Adu. Erha uwẹ ya Adu a? Adu, erha uwẹ ya. Adu, u wa fa vbe aro. Ọ khu ẹn wẹ, agbọn mọlẹ ka agbọn yi, ọ do khama wẹ ghẹ, ọ ghi khian, ghẹ ọ tie wẹ, u do gu, u do gu ẹn ku. A na miẹn wẹ, ọ wẹ do ba wa vba, ba wa, u do amwẹ. Is that true or left? Ile, ọ kha tie vbe wẹ, ni do vbe khian, wẹ gu, gu ẹn pan dẹ, na pan dẹ. Yo, wetin you pan for? Ọ da shave na, wẹ gu ẹn pan. Iye, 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 ọ ta gele wa nọ. Abo di ma to, abo di ma to. Adu, you pan down. Adu, you pan Agbodi wife. Why pan here? When you pan here? Let tell me the truth. You pan down. Hey, your boy, hey, Oh, your boy. Hey, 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 Okay. Ọhọn te mẹ, ọ mu ekpa, ọ mu nẹ ekpa, ọ mu gie ọmwa vbe ẹvbo ẹre, ke mẹ wẹ ọ ma sẹ. Ọ mu gie ọmwa vbe ẹvbo ẹre, e family na, ọ short ẹre. Ẹ na guẹ wẹ. Adudọgo. Ọkhọ, ọkhọ. Emwi ne ọ sunu sunu. Erha na ma bọ, erha na ma bọ, de na ya koko vbọ. A gha rhe miẹn ighẹ agbọn ghi di ikhuo ọvbokhan ẹfua nẹ. A gha ya rinmwian ne ọ rhie do, a na zọ. Adu, bẹ, wọ khian te wẹ ni wa zọ. Wa te wẹ ni wọ khian rhie ẹwe. U rhie ẹwe, you chop ear goat. Yes, u rhie ẹwe. A rhie ẹwe, I ne rhie ẹwe. A di se wu, a rhie ẹwe ba ya rriọ. Ọmọ ta oke, Adu, wẹ ne ẹwe ọtẹn mwẹ kherhe. Ọvbokhan, u na hin ẹwe, u khian rhie ẹwe. You chop the ear goat. Ọ sẹ na yi, a wẹ ya. U na mu na yi. A rhie ẹwe, a rhie ẹwe. Wẹ o, la wa. Ọ yọ ọmọ na dan uhunmwu. A gha wa fi wa gbọn. U na kpa bẹ. Clearly. My blood is fresh. It's a fresh blood. A blood is My blood is fresh. Fresh, fresh blood. No, man. Fresh blood. No, I say no. What is so less so? Baba, mẹ tie ruẹ, mẹ wẹ ne ima do zẹ ọmọ mwẹ ra. Vbene imẹ ye, ọmọ diọn khin vbe owa na, kevbe wẹ ye ivbi ọvbokhan. Ọ ta nẹ. I na wẹ, ọ sẹ ẹghẹ nẹ, ra mẹ vbe sẹ nẹ ne ọ khian I deba ruẹ gba ọghẹ avbe iye kẹkẹ ibiẹka ni kẹre. Ọ ta nẹ. Ọ ya mwẹ wẹ ne I do tama ruẹ wẹ, I ho ne iran rrie Ghana. At least vbene I ye na nẹ, I mwẹ igho kherhe vbe obọ. I ma ọnii gha ye phone press. So, I de laptop. Ọ mwẹ clear ọkpa ima wa gu, ima wa guan na nian. Ọ wẹ ne I play scan irẹn, but I ma te play the scan because e phone mwẹ ma gu mwẹ ya ibẹghe ẹse. Ya wa sẹ Ghana wa de laptop. Also continue. Unu gualọ igho kherhe rhie mẹ, like 100,000 wa rhie ba mẹ, ne I ya dọ. Sato. Sato. Sir. Emwi ya fe ne uwẹ ta sin. Ọkpa u khin vbe ọmwẹ. Wa gha wu rhie. Ghana. Bye bye. Ozuọ. Sato. Iyu ẹ wo hẹ ra zigho, ẹ mọ ya ra zigho. Ẹ mẹ. Iyu ẹ wo hẹ ra zigho vbe Ghana. Sato. Wo rre Ghana. Mark it now. Just mark it now. Wa wo le kene kpari Ghana, ẹ. Ẹ sa gi mẹ, ẹ hẹ ra zigho. Ọ iyu ẹ ọsọ, de sọ. Mẹ. Baba. Sa gi mẹ, ọ wa zigho. Iyu ẹ nọ biẹ ọhẹn ra zigho vbe Ghana. Sato! U rre Ghana? Go and learn work. Yeah, we winna. Yes. No be work I learn so. Huh? No be work I learn so. Person wey learn Yahoo boy go say he no learn work. Person wey learn Yahoo go say he no learn work. Then, you know what? Keke ba zon what wa ya kpokpo my family now. Ameke ni ga chairman every HK now. Business. Okay, Sato, tama wẹ na. Wẹ ni ba tie. Tama wẹ. I'm a professional Yahoo boy. Yahoo shit. Kẹrẹ Yahoo shit. Ọni ewu na. Tama ewu ni tama wo, mo na di go me okwa na. Iṣu wa. Okhin Yoruba. Iṣu wa na. Wẹ, ọni ewu no ki. Eya ọni, wẹ wa ni a. Yeah, even if tama wẹ, wẹ. Do you pray for them? Even if tama wẹ, wẹ, my OG. All Yahoo boys, we are not a thief. Igho ne iran miẹn ima ẹre ne dẹ, avbe rere ma ne ebo miẹn ima ẹre. Ẹ mẹ do ye laptop miẹn ẹre werriegbe. You want man na? Ẹ ma ye laptop miẹn ẹre werriegbe. My OG, one. Ọnọ OG, ọnọ OG. Ọnọ OG. Ma kha vbe rriọ, ma kha vbe rriọ. Mẹ kha vbe rriọ asigho, mẹ you wẹ rriọ asigho a. You rich? I trust you, do I trust you? Why do you wear the asigho, we abigo a? Where? Are you wearing asigho, gogo? Which kind matter of that one? Me! Go and look at the responsible fathers in the rebel. Now, you sacrifice me when you asigho. They will dey pour champagne. They use wine, they wash hand. Okay. Eri ọmọ nọ, ìwọ vbe nọ, eki ẹyẹ na zigho, uye wẹ na zigho tia. I no use my own, I get papa, get mama. They use. Ẹ mọ̀ bí ọ, ẹ mọ̀ bí ọ. Sato, ìyá rẹ, o kì í dùn mà. Wẹ sọ bẹ kí ló ka ẹ. Mu ẹnẹ, wa mẹ kí ẹ. Wa mẹ kí ẹ. Epa, say, I will knock you. Epa, ya fu ẹ. Wa mẹ kí ẹ. Epa, epa. Lare ya go. Mẹ rhie udu wẹ te ọna iri ye. Inu gbe mẹ tama uwẹ, ne u ghẹ ghi tu ukpọn yọ mwẹ rri. Eke na na khian nene iri. Iran gbe odẹ yọ. Iran viọ isese ye evba. Ha? Otọ hia ma kpọlọ sẹ ne uwa ya diri wẹ, unu dọ wẹ yọ, wa ihọ kpọn ne uwa tan yọ, wa miẹn vbe ọghomwẹ na. A, eke ne uwa vbe la mwẹ ọ vbe gualọ, eke ne uwa la mwẹ ọ gualọ a? Ha? I mwẹ ghẹ wẹ wiẹ na. Irẹn emwi ne ọ gbuẹ viẹ. Wọ gbuẹ viẹ. Wọ gbuẹ yi. De emwi ne ọ mobọ gbe uwẹ, wọ gbe uwẹ viẹ na, wọ miẹn ne efe na la wẹ egbe na. Wọ miẹn. Kpada, kpada, ro gu mwẹ tukpa. A khian odọ. I ya khuẹn. Ya gu ẹ khuẹn nẹ mwẹ. I ya khuẹn ni o. Uwẹ khuẹn ni. I ya khuẹn ni o. Khuẹn nẹ mwẹ. Khuẹn nẹ mwẹ. Khuẹn nẹ mwẹ. Khuẹn nẹ mwẹ. Baba, Baba, kpaegbe. Baba, kpaegbe na. A mistake, you know. Ẹyin mẹ na vbe rrie, vbe na miẹn ọghe mwẹ gu ghaẹn nọ. Mẹ ma rẹn o, a gha rrie okhuo eva tama ẹkhu eva. Wẹ wẹ gbe gbe o. Ayo wa kẹ mwẹ gia nẹ. I tell you. Wẹ, ọ na si wa gha miẹn na wẹ, mẹ gha yọ ye owa na zẹ kiẹ. Baby. Mosede. Egbe fẹ di mẹ. Isi wa vbọ. Wa gualọ khian. Wa gualọ khian, nọ ye na ghẹ pọpọ ne ọ rhia nẹ vbe etiku na. Wa gualọ khian. Uwa vbe mu ahiọ vbe kpa yan owa rre. U vbe die emwa ne uwẹ khian do yọ ye bed ọghẹ. Ọsẹ, mẹ miẹn ọmọ, ọmọ, ọmọ ti mẹ. That's why very person. Hey, la o, ya. Odosa ma mwẹ. Odosa ma mwẹ. Ikpọnmwẹ Osa. Etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo. Ọmọ obọ kevbe ọmọ owẹ. I mu iyẹn ne ọ maa rre, iyẹn Osanobua. I rre do khama uwa wẹẹ ne uwa rhie ẹdagbọn uwa ne Osa. Rhie ẹdagbọn uwa ne Osa rhunmwuda wẹẹ, irẹn ọba ne ọ sẹ ọba, irẹn ogie ne ọ sẹ ogie. Irẹn ayi ne ọ yi mwẹ. Ọ wẹ ne uwẹ mu ẹdagbọn ruẹ, I yi irẹn obọ ne iran gba oghe. Rhie ẹdagbọn ruẹ ne Osa, wẹ ne ọ ru ogun sẹ ogun ruẹ. Irẹn ọba ne ọ sẹ ọba, irẹn ọ khian sẹtin kie ruẹ ya. I ma rẹn emwi ne u la gberra, sokpan rhie ẹdagbọn ruẹ ne Osa. Lare. Vbọ sunu, vbọ yẹn? Vbọ sunu ne u na wa viẹ egbe? Ne uwẹ na wa viẹ vbọvbọvbọ, vbọ sunu, wa miẹn ne a ma miẹn ẹdẹ. Osanobua wẹ ne I khama ruẹ wẹ ne u rhie ẹdagbọn ruẹ ne irẹn. Ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹ emwi rhọkpa i rrọọ vbe agbọn na ne irẹn sẹtin ru. Akaba zadia. Erozi kabadabada, itarosita, idodo baliba. Ah, thank you, Jesus. Wa bẹghe ban ghẹ na tie ruẹ. Ẹ wẹ ọkpa ẹre miẹn ẹse, sokpan u wa gberra mwẹ. Osanobua na kọ yọ mwẹ rre, ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹẹ, ọ wẹ ne u mu emwi hia fẹẹrẹ ne ọ rre ọvbọrhiọn, ọ wẹ ne u mu sẹ otọ, ọ wẹ ne uwẹ. Wa bẹghe owa ruẹ nian. Baba wẹ sẹ. Olighi oyanghan, kaka, ka, ta da zo diba. Iyẹn ghẹ o. Osanobua sẹtin vbe to ghe ye yi. Ọba ne ọ sẹ ọba ye ekhue mu ọmwa. Ọ wẹ irẹn ye ekhue mu ẹn ne ọ ghi rhie ọta ẹvbo ebe ne ọ wanrẹn. Ọ na wẹ ne I khama ruẹ, wẹ gha ro ne olighi na deba oyanghan ne ọ rrọọ na ne ọ fo, ọ wẹ ne u mu awẹ. Wẹ gha sẹtin mu awẹ na, ikpẹdẹ eha kẹkan, a ka da zẹ obọ rria, ọ rria ta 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 ta. Ikpẹdẹ eha, ọ wẹ u gha mu awẹ ni, ẹdẹ ne ọ gba vbe ikpẹdẹ eha ni, mẹ gha rre, ohẹn Osa, I gha rre, I do lele ruẹ na erhunmwu, rhunmwuda wẹ ọ wẹ emwi ne ọ gbe kẹn, uwu ekẹn ọ ye. A gele do na erhunmwu, a kan ne ya kua rhunmwuda wẹ Jesu mwẹ ne ọ pia na ya ka ye. Wẹ sẹ, ya wẹ, ya wẹ. Akhian. Wẹ sẹ. Akhian, Osanobua gu wẹ rrọọ. Eni Jesu ne ọ miẹn ọmwa. Go in peace. In Jesus' name. Amen. Odosa ma mwẹ. Odosa ma mwẹ. Odosa ma mwẹ. Ikpọnmwosa. Odosa ma mwẹ. Vbene ima ya ya gbinna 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 ẹghẹ ye ẹghẹ ya vbe owa na, ẹ jẹ mwẹ. Ghe erha ima nia, ma kun ẹkun ye otọ. Ma i gbinna ya kun ẹkun ye otọ, a bun ẹkun. Ẹ ghi mẹ te ghi khian. Na la wowo. Rhunmwuda na ya fẹfẹfẹ. Ọ mwẹ dọkpa ni vbe khian dee, na miẹn ugbẹn ọdiọn, Osanobua ọkpa. Ọ na do gha khama mwẹ ighẹ Osanobua ra iran ro kan ẹgbẹ na. Ghi irẹn ru ne irẹn do na erhunmwu ne ima, ọ na wẹ ne ima vbe ukpẹdẹ ra. Nene wẹ mẹ mu kẹ ne dia, dia khuẹ, nene wẹ khian ifo, ọ wa khuẹ, ya rrie, ya rrie, irẹn do do erhunmwu ne ima. Wa la wo rre, wa gbe. Pastor. Odosa. Osanobua vbe ruẹ ban, ọ vbe na erhunmwu, I vbe suẹn pick. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Ẹ ta vbe sọ free. Wẹ sẹ ọghe igho okpia na gualọ. Igho wia wa miẹn, wia vbe rẹn ghi rre man of God nọ. A wa miẹn ogie vbe ọdiọn wẹ ẹvbo erria, a i to ghe. Ẹ te ria. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Ọmọ rẹ vbe khuẹ wa complete o. Emọ. Baba, iruo ya rre nẹ. Ah! Ọba nọ sẹ ọba. Baba ne baba. Ẹdikẹdi dan ne ọ ghi lọghọ owa na. Ne ọ ghi zẹ wẹ emwi dan la owa na, baba. Ma ye rre Jesu, ma ya gie ọnrẹn, ma ya gie ọnrẹn. Eni Jesu ne ọ miẹn ọfa. Baba ne baba, ẹdikẹdi dan, ẹdi ne ọ ghi ke ẹzẹ dee, ne ọ ghi ke eya dee, ne ọ ghi sikẹ iran, ne ọ ghi sule iran wẹ, baba ne baba, irẹn wẹ gadagada, irẹn dodogodo baba gadagada, ikotokotokoto, idobobobobo. In the name of Jesus Christ, baba ne baba, itapalabo, eni Jesu ne ọ miẹn ọfa, eni Jesu. Amen. Hallelujah. Oh, wa ru Osa vbe uyi. Wa ru Osa vbe uyi. Yes. Osanobua ke rhie egbe ma. Ọ ta ẹse rẹ ọ wẹ emwikemwi hia ne ọ ghi sunu vbe owa na, ọ wa khare uwa họ. Ghẹ, ọ gha yi owa zẹ emwa na kọlẹ, bi ya gbe. Osanobua. Yes. Baba rhie egbe ma baba. Ya! A na khian na erhunmwu baba na. Osanobua vbe ta ẹse rẹ wẹ, ọ wẹ ọmwa ni, eke ne ọ rhirhi ya ye ukan ukan khian la egbe. Ọ wa ka. So, a dẹgbe na erhunmwu. A na erhunmwu, a na erhunmwu. That's what they call the prayer of faith. A ma na kugbe wẹ, ọmwa ni. Ẹgbẹrẹ na, ukan ukan khian la egbe. Isẹ. A na erhunmwu baba na nia. Wa gia na erhunmwu. Wa gia na erhunmwu, wa khama Osanobua wẹ, kọmwa kọmwa ni, eke ne ọ rhirhi ya ye, a gha rhie ima wọ ye, ọ ma ye, eke ne ọ rhirhi ya ye baba, ye, ukan ukan la egbe, ukan ukan la egbe. In the name of Jesus. Iya da da da. Holy Ghost fire. Baba, mu ẹre yọ egbe, mu ẹre yọ egbe ni Jesu, mu ẹre yọ egbe. Yọlọ baba ni pu ẹya, yọlọ baba ni aya gada, aya gada, aya gada, gada, gada. Holy Ghost fire. In the name of Jesus. Eni Jesu ne mẹ ọbọ. Eni Jesu ne mẹ ọbọ. Ah, baba, wọ wẹsẹ. Wẹsẹ. Ya ka, ya ka. Igbọ na vbe gbọ mu ọmọ nẹ. Ọ gho dọ ọmọ gbọ na. No, no, no. Ọ ma de ogbere, ọ de ogbere na. Listen. Wẹ ṣe ne mi, de mi nọ ta na. La nọ sunu ki wa kẹ ya de mọ bọ. Hey! Jesus Christ. Gẹ guan, guan, guan. Kpogidi. Vbene a unu ẹsẹ. I ma ghi wẹ, mo ghi si ẹre. Ma ghẹ ru. Ah, Kpogidi, wọ si gha hiọ na yo vbe egbe. Ọmọ ne ọ ma yọ ye owa dẹ. Gẹmẹ o. Ke gba ọmọ a dẹ ọ ya ban hiọ. A na wa hiọ ye owa, wọ ke ovbi aleke nẹ. I ma ghi wẹ. Ọni uwẹ. Ọ wẹ emwi ne ọ sunu emwa na, ọlọghọmwa, emwi fẹfẹfẹ ne ọ ghi sunu owa na, wẹ ọ si ẹre. ne ọmọ na. Bọbọ, wa, iti wa audacity. Ebi avbe wa. Wa, u ta, wa, i khama emọ ni biẹ. Now, children, wẹ ne ku wa wẹ, erha mwẹ te kpa rria wa. I ma he sẹ vbe uwa, mẹ bu uwa mwẹ na sila ọ. Yes, I na bu uwa, I na sila ọ. Vbe ya kha ọnọ wẹ, vbe uwa nẹ, ọ wa vbe sẹ nẹ. Nọ de bu uwa wo. Wait, wait! I'm talking to my person phone. Hold on, wait. Mẹ wẹ wa pie phone. When you pie, say, I mean that way. Iwẹ fẹfẹ ye a te pie phone, igho ladian, ọ wẹ nana. Eso ya miẹn okhuo, eso ya miẹn ọdọ, eso ya miẹn, ọ wẹ nana. Ẹ ko biọn ẹ, ẹ ko wo. Aba pie, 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 u bubu a. Iba hana na wo. Bubu a. Ọ, ẹ, wẹ sẹ a e. Die for side. Wa ẹ gha, wa ẹ gha, wa gha, wa ye. Ọ ko wa de wa wo. Wa ẹ de wa wo, de wa ẹ, a mẹ wa wa wo na. Nọ wẹ wu na. Ọ mu ọda wẹ nọ wẹ. Nọ ye wẹ bi, ọ mu ọda wẹ bi nọ wẹ ni. Ọ wẹ, wẹ na wẹ sa yọ, a mẹ wa wo freedom. Ma sa de ru wẹ, a bo wa ye. Ọ ghe mẹ wẹ wa ya, ọ ke mẹ wẹ mọ eru wa. Wẹ ya si go nu wa, wa bo wa, wa wo na. You people fail. Wa ka si school. Ẹ bọ na wẹ gbe a. Wẹ school mẹ. Uzu a. Ẹ o. Adun, gunmẹ. Adun mẹ. Era, era. A dun wọn. They will pound you. A wa dun wọn sẹ. A dun, a ya dun wọn. A dun mẹ. Ẹ mọ bi ọ. A ya dun wọn, a dun. Mẹ wẹ wẹ ya dun wọn. A ya dun wọn. Sẹ, a dun mẹ. A dun, a dun, ira ba. Ọ, yo, yo, yes. A dun, a dun, efo ba, ba, ira. Ah, gbijọ ọkọ gbobi ẹnu. Owó ẹ nọ ni, ẹ ti ẹbọ nẹ. Wa hia rhie ọnrẹn ra? Wa miẹn vbe agbọn na, erha uwẹ ọ. Bros. Ọlọ na. Pardon mo. Wa, wẹ bros. A ti ẹrọ ti wẹ yin ya. Wẹ vbe mu yu. Wa ka agbo di. What you said? Ya sunu agreement ya. Epa wọn vbe rọ tọ mu egbe. Ye kue bi kue wa via mu wẹ. Vbene uwa kpa sẹ ne u rhie ọkpan, u rhie gu. Ekhue gu mu. Kule, ise. Epa ya mare. Ise me. I go to go. President. A mare, a rhie okhuo, a rhie okhuo. Okay. A rhie okhuo mu biẹ. Ẹ te gbe, te gbe. Ẹ na sunu vbe mẹ. Ẹ te na kpa fia kpu mẹ. Ẹ te kpu vbọ u. Ẹ o wa ọre, ọ ma ye owa ma vbe he. A wo vbe iyọre. La wo wo ẹ. Ah. Tọ mwẹ ne uwa. La, du mu mwẹ ne uwa na sa nuẹn na, ogi nọ a biẹ ọre. Miss, asa wa na sa wa na. A beggar na my choice. Ah, ah. Gbogbo ete bayan. Isi ame. Ẹ ka ni ro bi ọ. Ah, ọ ti mẹ isi ame. Ṣé ìwé mu wọ́n mi? Ah, ni gba ko yo. Owẹ ọre, ọ ma jẹ owa ma vbe. Isi ame. Eri ya wa tuọ na. Ebari ọkpa yin wa rrie owa. Eri ya wa tuọ ẹkẹn. Sunwẹ mẹ sunwẹ. Okhuo ma rrie, ọmọ ma biẹ, okhian mẹ khian. Eri ọ wa tuọ ẹkẹn. Wẹ ma sẹ ne ọ lera emu gie vbe owa. Eri ne ọ wa miẹn. Wa do ọkpọn mẹ, do sunwẹ mẹ, egbe ọkhọ mẹ, a rrie okhuo. Ẹ mu wa rhọkpa ye, ẹ mu wa. Ghẹ agbọn na, ọ vbe gbe mẹ ne ọ ghi rrie o. Ẹ vbe rre owa. Ẹ mu wa. A rrie okhuo. Woo, a rrie okhuo. What's up? Wa wọ yi. Ọtí mẹ. Ẹ bẹ. Ọsẹ wa kpogidi, wọ ye. Wọ kiri wọ ma fi ẹsẹ yi ba yi. Iyo, enegbe. O, enegbe. Wẹ do ya kpe ka wẹ okpia ne ẹ ru yo, ẹ ọmọ. Enegbe mwẹ ru. Vbọ sunu? Na wẹ enegbe. Emwi damo vbe ọ kere damo vbe abọ. Vbọ sunu? Emwa mẹ ye ne a ya tẹn ba. Mẹ tẹn ba mu sotọ nẹ, mẹ ke do yere wẹ, emwi wọn ya ya rrie ba. Ọ na rhie ọkpan, na rhie gie ọtẹn, ọ khama okhan ne okhan suẹn mẹ ya rrie ba. Wọn mwẹ kherhe, a rhe dobọ mẹ wẹ miẹn owẹ rrọọ, ọ wa suẹn mẹ kẹkẹ ya rrie ba. Ma miẹn ọkpan ne ọ ye ma tama. Enegbe mwẹ ne ọ rrọọ mwẹ gie na ya gie ọmwẹ. Ẹo, de emwi ne ọ tie uwẹ ta yọ, ọ tue ma rre evba ni vbe gha. Ne iyọmọ ẹre tu, a na kha wẹ a re ẹgbọmọ, a re wa. Ọ gha gu iran guan, ọ kpunu. Wẹ ma miẹn ẹre kọ. Mẹ rẹn wẹ ọ kpunu ọ ya gu iran guan. Emwi ne I ya tama iran, ọ ma vbe si iran otọ ẹko. A ghi ru sẹ, ọ na mẹ ya te ẹvbo wẹ. Wẹ ne wa mu amẹ ba ye rẹn, u do tuẹn, u ke do rẹn ghẹ uhunmwu rrọọ. Emwi ni khin, emwi ni khin na tama uwa. Ẹ? Ẹ wẹ ti deba iran. Vbene emwi ye, emwi a wẹ. Mẹ ọ ghi vbe rre ovbi uwọnmwẹ kherhe ne a vbe sa ne ọ ma uwọnmwẹ tuẹn. A vbe de ku ye ọkpa nọ, I ya papa Bible ya ko. Ma ye ne gie mwẹ. Ọma, ọse ko dure. Ẹmwẹ igho ne uwẹ ni rre ẹko rriọ, ẹ i rhie egbe. U rere asa wẹ ghe meeting nọ. Ẹ ya vbe yo. What's the man collect? Babu wọnmwẹ. Babu wọnmwẹ. Wala, wa ya bọ wẹ, wala, wala. Yo, wa ka rre, ma de ye. Ima sure, ibe ka mẹ ya rre vbe na. What cough? Ya wẹ. So, wọ sẹ, I na gbẹsan gba va, I na fele, I na fele san. Wa tobọ ya guan yọ kẹ. Wa guan, wa vbe guan ma na pass ẹ, igbo a. Ya wa, I wa guẹ emwi. I kill you, you know. You know me, sha, you know me. Ya guẹ. Brother, la wa ya bọ, wa ya bọ. I no for. A boy na. Two times, two times egbe, two times. Primary four exam, primary four. Primary four exam, wa vbe na secondary school. Akele wẹ nọ, wa gbọ ma vbe okhuo. Ofẹn ne ọ rre owa. Ije. Bogidi. Eni a rhie iran ẹvbo, a ye okhuo ẹre ya bọ. Osanobua ta wẹ, kọmwakọmwa ne ọ rhie okhuo na ya be. Rhunmwuda wẹ, ma vbe ru okhuo ẹdẹdẹgbe, ọ vbe ye okhuo ma be ma. Dana. Awa. Dana. Ọ khian wa wu yọ. Awa. Ide ta. Wa rẹrẹ na. Pastor wẹ ne u ya bọ. Ẹrẹ egbe nẹ. Osa wẹ sẹ aba ne baba, wẹ sẹ erha mwẹ ne erha, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ma do. Ẹ, bọ, edian vbe nọ. Ọ wa ye wa sọn na. Wa wa gua. Ọ wa ye wa sọn na. Ọmọ ne ọ ma hi ọke gbe ọvbokhan a dee, u na fia yọ unu si. Unu ya fẹ iba. Wa mẹ pastor wẹ sẹ. A viọ ototọ ẹre. Kevbe kevbe ọmwa rhirhi ru ọmwa ẹre, ọ kẹkẹ ma rẹn ya, rhunmwuda wẹ, ma tobọ ima ne ọ vbe rre emwa vbe ẹdẹ nẹ, ima wo ọghọ ẹdẹdẹgbe, ugbẹ ma ya wo. Ma, ọmọ do a vbe ye okhu ma bu ma. Ọni rhie ma wẹ na la. Ọ na te mu na yọ nọ. Ọ na ta yọ wa. Na mu. Tobe fakunu ẹ, pastor, ọ na.